Zankim laitakin Jesu Bethlehem khua suakin ah tuucingte kiangah na kilakin, mipilte kiangah na kilakin, tua Jesu suah hun zankim laitak pi mah in ah ZCC Columbus pawlpi mi eiteng bang hun la-in zanmeng liangin ah a hong suak ding Jesu dawnin i om laitakin ah Pasian kammal tawh lungngai khawm dingin, tha la khawm dingin ah kong zawn nuam hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho tang kong sim nop thu in ah Luka a lian 2 a neu 15 pan a tawp dong hong sim ning. Vantung mite in vantungah a ciah khit uh ciangin tuucingte in, eite Bethlehem khua-ah pai-in Pasian hong lah hih a piangsa thu va en ni, ci-in khat le khat a kihopih uh hi. Manlangin pai uh a, Mary, Joseph le bawng an nekna kuang sungah kisial a om naungek a mu uh hi. A muh khit uh ciangin amau kiangah naungek thu kigensa thu teng a zasak uh hi. Tuucingte thugenna zate khempeuh in lamdang a sa uh hi. Mary in ahih leh tua thute khempeuh ciamteh a, a lungsim sungah a lungngai hi. Tunin Jesu naungek hong suah laitakin ah, Bethlehem khua suah laitakin nau en ah a pai ahih leh, Lai Siangtho in a gen mah bangin ah tuucingte le mipilte bek hi in. Ahi zongin ah tua kim ah biakna mi, biak Pasian a um a bia mi a tam mahmahna mun, Judah mite ii khuapi ahi Jerusalem khua a om mite thu a masa in lungngai khawm dingin ah kong zawn nuam hi. A nihna ah i hun en kawmin ah kalsuan ding hang a, Nazareth khua mite ii dinmun lungngai khawm dingin ah kong zawn nuam hi. Jerusalem khua i cih in ah Bethlehem panin ah tai 5 bek hi in ah kigamla het lo hi. Khe tawh pai leng zong sauvei a kipai het lo ding thu hi in ah, tua Jesu Bethlehem ah a suah laitakin ah Jerusalem khua om mite in ah za lo in ah om het lo ding uh hi. Thei kha het lo in ah om het lo ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Jerusalem khua pen Pasian thu um mite vive omna ahih banah, biakna makaite, mipil misiam, minam makaite i makaihna tawh Judah mite i omna, a tenna khuapi khat ahih mah bangin ah, kum simin ah biakna pawi omin, bek tham lo in ah biakna tawh kimakaihna, Judah thukham tawh kimakaih in ah, laitheite, siampite i makaihna tawh a kikalsuan ngekngek khua na na hi hi. Kum sim kha simin ah biakna pawi omin, gangawhna pawi omin ah, amau Jerusalem khua sunga mite bek hi lo in ah, Judah mite khuapi khat ahih mah bangin ah, tua khuakim a khuaneu tuamtuam ten zong biakna pawi a om sungin ah tua Jerusalem khua na na zuan zel uh ahih manin ah, a na nopci mahmah, a gual nuam den, pawi sima Pasian thu um mi tampi tak, ute naute, Pasian thu um mi, tua lungngai khawm nuam hi a. Thu um lo mite le thu khat ci ve. ci vet ni in ah, Pasian thu um mi, a nungta Pasian om hi, tua Pasian um ing, ci-a biakna a zui a um mi tampi tak Jerusalem khua-ah kituntuah in ah pawi kum sim kha sim in ah a om denna mun hi. Tua hi napi in ah Jesu Bethlehem ah a suah laitakin ah Jerusalem khuate in ah nau en dingin ah pai cih Lai Siangtho sungah om lo mawk hi, ute naute. Bang hang hiam cih leh biakna pawi tawh nuamsa, biakna pawi sungah lungkim, biakna pawi sungah gualnuam. Ei Zomite a tamzaw i vekpi phial mah kham panin ah kikhangin, damdam in ah Kawlzang ah kitai in ah lungdam bawl hun sung bang diakdiak a nop dan ci-in ah gen ni ci leng nuam mahmah in, ahi zongin damdam in ah a nuam pen ahi loh lam kiphawk kik hi. I neu lai in ah nuam kisa mahmah hi. Zanggam bang ah pen mandat buhphaw kung tawh deihtakin ah kibawl in ah, buhphaw pen deihtak a zial in ah, i lawmte lu khawng deng vat in ah, ahih kei leh buhphaw kiphai in ah, tua buhphaw sungah Denaiah naupangte, Joseph Mungte pawl lam dan a lam in ah kilumlet valval in ah nuam mahmah ci bang thak ta leh nuam kisa hi. Tua pen a kingaklah mahmah hi in ah, tu khawng a i duh nawn khol loh, kigen le zong i delh vangvang nawn khol loh sanpiuh pen kuang khat nei a zingsang khuavak ciang i mit bing in ah kihak zo lo hi cia dih ve. Tua pen a sa tawmpa hi lai ve. Tua zahta nuam kisa hi neu lai in ah, lungdam bawl hong tun tak ciangin ah sakham a ne kha ding ci-in ah nuam kisa in, tua tak ciangin den a i lamdan gualnopna tuamtuam, nungak tangvalte, nupi papite, talent kivakna tuamtuam a neite hong lam ziahziah, hong hi ziahziah in ah, sawm, tu nei 12 dong pen haksa kisa mahmah in, a taktak khualam ah i om lai in ah zingsang nai 5 nai 6 dong pen dungdung dangsan dangsan lam in ah nuam kisa mahmah hi ve. By the rivers of Babylon, ci ka. A taktak a khiatna ngaihsun leng Babylon khuapi ngei a gun ah tu-in Zion khua lungngai in ah, lungleng khuangai a kahna uh thu pen, ei pen Babylon, by the rivers of Babylon. A taktak tua bang a lam ngopna ding hi khol lo e thu pen maw. Ahi na. Mangla deihtak a hong a Kawl lam ah i lam tawh kibang ahi ve. A hiang en nuamsa mahmah in a kua pawk mahmah lo, lam kei na. Tua pen a neu zaw deuh laite hi. Letsong hong kihawm tak ciangin ah, tuhun tak ciangah pen letsong a tuamtuam in hong ki-update ve in ah, neu lai in ah tua yat khat peuh i ngah ding pen nuam kisa, kitai valval deihtak a, muktu liang a kidelh i sam a, i min hong kilawh tak ciang maw, khedan khat peuh. Tua ciangah nungak tangvalte leuleu, a nopsakna a tuam khat hi leuleu, a buaina a tuam khat hi leuleu. Nungak tangvalte buaina pen bang hiam cih leh, tua den a a lamlam buhphaw tawh a kidengdengte pen amau tuate nuam na sa lo in ah, khualian zaw deuhte bang pen kua pawlpi ah koi bangah kibawl hiam ci khua dakdak in ah, ta nungsang khaw nungakte bil khawng sai cih khawng, hih sungah tua lam ahih leh tua khit tak ciang ua pawlpi dangah ci in ah, tua zan thapai a pawlpi li le nga bangah tai kawikawi, tai kawikawi in ah, nuam sa lua uh hi mai ve. Maw, pawlkhatte a mang simsim zong om lai. Tua ci leng kitel inteh. Tua pen pawlpi geelna tawh hi in ah, pawlkhatte bang pen zan nai 3 nai 4 tak ciangah Li le nga ke 10 khawng kipawl in ah amau inn khat ah speaker sawm zai kei in. A bang hi peuhmah hiam thei tuan lo, tua dena i gente la ta bawnin tei mah tawh, ua hun lai-ah, a bate hun lai-ah te lam ziahziah in ah. Hi mahmah lo, tu hun tak ciang pa Gangnam Style cih dante pawl mah tawh. Zing ciang nupite in zong tua khawng bah hong zial diam, zial diam lo thei khang in ah. A hun zui-a bel hong kilaihlah hi. Tua bang dana biakna pawi tawh a khangte i hih manin ah nuam kisa in, tutungin zong i letsong piak dan zong etlawm mahmah hi. Sia Cin Cin zong lungkim mahmah ta ding hi. Tua pen tukum pen ama ding lungdam bawl bel dawn tak phadiak dei ve. Mah tawh. Bem ci pau se lo tua letsong peng a man 10, a man 10 man ciang bel a lei lah lawmlawm ni om sam kang. Ahi zongin ah lungdam bawl hun a letsong i hong kipiak pen nuam ngaungau, i lungkim ngaungau in ah. Zing ciang zong inn sim a letsong sang lai ding hi ve. Amen. Nupite vaihawmna tawh bang hiam aw khat i tuak. Sorry, tua hong teh khai ngei. Tua bangah biakna pawi tawh nuamsa in ah Jerusalem khua a om thu um mite, a nungta Pasian a um mite in ah biakna sungah nuamsa in tua biakna hong phuankhiapa, a lamkhiapa, leitung vantung a bawlpa, hong gumkhia dingpa Jesu, amau omna khua pana taingana Bethlehem khua suak ding a cih pen thei lo hi lo, thei kisa. Jerusalem khua mipil misiam lai theite tam lua. Thei napi in ah awlmawh lo, don lo, kamsangte genkholhna khawng thei lua uh. Bang hun a suak ding cih zong thei uh. Ahi hang tua a mipil misiamte makaite pen i mawk uh, genkhia lo mawk uh. Te naute. Tua ahih manin ah nau in ah kuamah pai lo hi mawk hi. Dahhuai mahmah hi. Tua ahih manin te naute, tuni-in ahi Jerusalem khua a mite i nuntak zia, amau dinmun a thakin ah i lungngai khawm ni in ah kong zawn nuam hi. Tu laitakin ah New York ah Times Square cih khawng, Malaysia Times Square cih khawng, lai panin le nasia mahmah dei ve. Pasian thu um tawh um lo tawh, a piangthak tawh piangthak lo tawh pai den Times Square a dungdung dong za pawlkhatte pen dawk dek liang a kizaih kei din, kizem kei din a nopci mahmah dih te nai cih dan mah thu um lo mite nangawn in zong Christmas ci-in ah nuam pong mawk uh in ah, bangbang ahi zongin ah hih banga limtaka nasiataka a kibawl lungdam bawl Christmas kibawl laitakin, ute naute, nang Jerusalem khua mite bang na hi kha hiam? Tuni-in ah lungngai khawm dingin ah Jesu min tawh kong zawn nuam hi. Matthai a lian 23, a neu 37 ah Jesu in ah bang na ci hiam cih leh, Jerusalem, Jerusalem aw, kamsangte na that a, Pasian sawl kamtaite na denglum hi. Akpi in a kha tawh a nate a huai mah bangin na mite ka huai nuam tawntung a, ahi zongin na ut kei hi, ci-in ah Jesu in ah a sih ma-in, nang le kei mawhna tangin Jesu a sih ma-in ah Jerusalem khua na tam lawh mawk hi, ute naute. Tam lawh cih pen nungak tangval le naupangten thei lo ding hi teh. I pu i pate in hong tam lawh, hong samsiat, hong pau lian pen tangtung lianlian ci mawk hi, ute. Heh mahmahna a lungsim tawng pana hong phulkhia kammal hi mawk hi. Jesu in Jerusalem khua mite na tam lawh mawk hi ve. Bang hang? Biakna mite, Pasian thu mite i tenna Jerusalem khuapi sunga om thu mite in naungek Jesu suah bang dia na na en lo? Bang dia tulai pau le nau an tawi na pia lo? Bang dia nau in na na pai lo mawk uh? Ute naute, lungkhamhuai mahmah hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua pen tuni i nuntakna, nang le kei biakna sungah khang ding hi hang a, pawlkhatte i pu i pate hun lai panin ah tapidaw hi khin kha ding hi. Pawlkhatte no i khang panin ah, lawki pan, ahih kei leh Laipian panin ah tapidaw a kikhel om kha ding hi uh teh. Pawlkhatte leuleu pianthak zawh sawt kisa, a nungtolh lah hi lo, hi sam lo, a nungtolh lo lah hi sam lo in ah, pumpi sianthona kipan Jesu nungzuihna ah pen ngeina dan a, biakna dan a om in ah, awlmawh luat lah nei khol lo, biakna pawi sungah nuamsa, Jesu deihna bang ka nungta hiam, Jesu nung ka zui taktak hiam cih kisittelna nei mel lo in ah, biakna sungah nuamsa. Biakna sung pen bel nuam ngaungau hi. Nuam na sa uh hia no? Biakna sungah a diakdiak hi tapidaw, biakna sungah nuam a sa nai lote bel tampi tak a sam laite ve, siang ngen mahmah le. Kei muhna maw? Ken biakna sung nuamsa hi. Kawlgam ah khang i hih manin ah, Kawlgam ah le, Kawlgam ah i om lai-in ah numei le pasal kinosiat kingah lo ei ve. Kinosiat nangawn kingah lo hi. Ei pen Khristian i hih nak leh maw, nungak tangval kinosiat. Papi khat zong a lamdang na ngaihsut kei, nungak khat zong nosiat thei. Tangval khat zong, nupi khat zong nosiat lel hi. Kinosiat thei lel. Maw. Cih tak ciangin ah kinosiatna in ah metna hamphatna om vava i cih e sam lo hangin ah, tua bang nangawn a kingah lo, kilawmtatna, kimeltheihna takpi a kizang ngam lo ngeina biakna tam mahmah in, tapidaw sungah pen nuam mahmah in, biakpiakna sungah unau khat bang, innkuan khat bang tukhawm in ah kimaingah pah in, pawlkhat ah zong kiciamnuih pah lel in ah, tapidaw lote tawh va kiciamnuih kha ve uh a. Tua dan in ah hi thei ziauziau lo, ute na. A taktak i kiciamnuih i cih pen i kimaingamna, i ki-itna, i sungah i neih Jesu, i up Pasian kibang ahih manin ah, nidang i kitheih ngei lo hang, nidang i kimuh ngei lo hangin ah, i kiho tak ciangin ah, Zomi le Zomi i hih lo hang zong Kawlte le kei, minam dang khat peuh tawh, Japan, Korea te, Lao te, Malaysia te ahi zongin ah, Nepal te ahi zongin, Khristian ahih nak leh i kiho dan nuam in ah, biakna sung pen nuam mahmah hi taktak pen. Zong ki-um pah, kimuang ngam pah hi lel hi. Tapidaw hi lo khat tawh i kiho tak ciangin ah, kidop pian pah om in ah, biakna sung pen nuam mahmah hi, ute naute. Nipi khat khatvei i kimuh pen hampha mahmah hi ve. Nipi khat khatvei day off lai i kiho pen, i kimuh pen i hamphat dan. Minam dangte tawh a kiholim ngeite in ah i hamphat lam phawk ding hi uh teh. Zangkong ah Kawlte kiangah Saint Paul ah ka kah lai, ko khan sungah mi 60 hi in ah, kei bek tapidaw hi in. Tua banga nipi khat a khatvei i kimuh ding pen amau hampha hong sa mahmah. Amau kum khat a bangzah bei hiam phaya puai ci, tua sung kimu bek hi in ah. Tua zong pen ei dan a kilawmtatna, veng le paam khat kihawh kithei cih la om lo, kikhawl cih dan la om lo. Ei pen bel innkuan khat banga i biak Pasian, i up Pasian kibang ahih manin ah, biakpiakna pia khawm in ah, ankuang um khawm thei, phatna biakpiakna pia thei, Lai Siangtho sim khawm thei, Pasian in hong itna kikum thei, lungngai khawm thei cih pen biakna sung nuam mahmah hi taktak pen maw. I hamphat lam ngen ni ci leng, kei sang zong gen ding a hau zaw tam mahmah kha ding hi hang. Jerusalem te zong tua dan mah in nuamsa in, biakna sungah nuamsa mahmah in, khua phawk lo in ah a om laitak un a hong suak Jesu naungek phawk in zong na na nei lo hi. Te naute, phawk in zong na na nei lo hi. Tua ahih manin ah nisim i nuntakna ei thu-um mite in ah, ute naute, biakna sung nuamsa lua in, gentehna thunget khopna, inn kikhopna, ahih kei leh Kai ei nupi teng, ei papi teng, ei khangno teng, ei Sunday school teng, ei vengnuam teng, cih dan ei maw, vengnuam action cih khawng mah, a King Silent Center kawtte cih dan, tua dan a kikhawl liam na action khawng la khawng a nuam mahmah hi ve tak pen maw. Hi lo hia le? Nuam mahmah hi. Lawmbawm kaikhawm, church choir sin, action tu dena khangnote hi bang Kawl lam hong lam kei mah tawh. Nidang ciang na nupi na papi tu ceu tuate pawl na mangngilh lo, na mangngilh zawh loh ding uh tangthu hi mawk ahi ve. A taktak pen mah tu laitak i phawk khol lo ang. Thupha bawm i ci, lawm bawm i ci, kaikhop, i kizuih khop, nuam mahmah, carol sing khop, kai mahmah. Nuam mahmah hi. Kentucky a kom lai uh carol sing vuk ke ziahziah, ngial ke ziahziah in ah. Lukhu bang khu in ah. Leng changchang kei mah tawh, Zakhai Kalate kiangah pai in ah, Merry Christmas ci demdam pong. Amau lang dawng thei mah lo. Ha, ci bang mah tawh. Ei bel Merry Christmas ci leng, same to you ci in ah nuam zaw deuh mah tawh. Ahi hang tua bangah i vak khawng nuam kisa in ah biakna sungah tua bangah i om laitakin, te naute, tua a nuam, tua i kikholhkhop a nuam teng khawng tawh vantung gam tung ding i kisak khak a, a manpha pen tuni tu zan a i dawn Jesu i neih kei khak leh tua dahhuai mahmah uh, te naute. Piangthaksa na hi zong tua Jesu deihna bangin ah na nungtana hiam, na pumpi na siangthosakna hiam? Te naute, bang hang hiam cih leh Jesu hong suah simin ah nang a thaka na kisiansuah ding, a thaka na kipuahphat ding, Jesu in nang a thakin hong hopih nuam hi uh, te naute. Jesu pen siangtho hi mah nang a siangtho nuntakna tawh limpha ahi dinga, thu-um mite mai le thu-um lo mite mai-ah limpha ahi dinga, Jesu na sungah a thakin ah na suahsak ding thupi mahmah hi. I biakna pawi, i pawi bawlna zing ciangin ah, Pa Dal Boihte i innkuante i hong, amau i hong lu voksa khamtak i nek ding khawng, letsong i bawl i kihawm zia ding khawngte, tua den ciangah i nek ding i bawng uh le vaimimte cih khawng i zong, tuni gualnopna ciang khawng bek tawh a lungkim zia khawng i khak leh, ute naute, biakna sungah kihel in ah nuamsa ciang bek tawh i hih khak a, gupngah kitel sinsen lopi in ah a paipai khawng kum khat khit kum khat a paipai khawng i khak ding lungkhamhuai mahmah, ute naute. Tua ahih manin ah nang le nang a thakin ah kisittel in ah na sungah Jesu tuni takin ah na suahsak ding. Bethlehem khua pai kul nawn lo hi. Na lungsim, na lungtang sungah suaksak in. Piangthaksa na hih leh zong na nuntakna tungtawn in ah mi bangzah kikhel khin ding um na hiam? Kha mangthang bangzah man khin ding na hiam? Te naute, nang i kam panin a gingkhia kammal, ahih kei leh na nuntakna tawh na pumpi na sianthosakna hang tawh ahi zongin ah, nang i Pasian na nasepna tungtawnin mi bangzah, mi bangzah Pasian thuman thutak lamah nang lamlak zo khin na hiam cih pen i khat le khat kisittel ding hi hang. A nihna, Nazareth khua mi, sorry, Nazareth khua mite. Nazareth khua i cihte pen a nasia khol lo ahi ve. Amau zong a haitat piante pawl hi. A khua pen a kideng muh ngiat. Tua banah a thangtat nam hi in ah, Roma ngalkapte Nazareth khua hon khat om ahih manin ah siatna zong tam mahmah hi. Den in ah Bible Games ah Nathaniel i cih, a cih pan ah, tua Nazareth khua panin ah thu hoih, na hoih pian lam kiza ngei hiam aw cih san lel in ah, Nazareth khua pen a khauh pai khol lo khua khat hi ci-in ah, tua pen Jesu i khankhiatna khua hi ci ciat hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho a um lo pawlkhatte in ah thu tuamtuam a upmawh zong na na phuak tawm ahih manin ah, Jesu suahna tungtawnin zong tuni ciang dong mah up zawh lohna, uplahna pawlkhat om hi ci-in ah gen nuam hi hang. Jesu pen Nazareth a khang ahi mah pen Jesu thu tel ahi ve. A pa thu tel, a mai khankhiatna thu tel lo mahmah ahih manin ah Jesu pen a khuapihte na na sang lo ei ve. Na na sang lo. A pa bel lettama hi lel lo hiam? Amah pen ia tua bang a sanggamte tua bang hi lel lo hiam? Amah ei bang mah hi lel lo hiam ci-in ah Jesu in bang thu bang thu gen ta leh, koi bangin koi bangin om ta leh sang lo in ah. A khuapihte in a san loh tak ciangin Jesu in ah Nazareth khua-ah na lamdang khat zong bawl lo pah lel hi. Bang hiam cih leh amah um lo, sang lo ahih manin. Tuhun tak ciang thu um mi tampi takte in ah hih Nazareth khuate dan in ah i lungsim ah om thei hi. Nang le kei Pasian thu umte pen leitung pumpi tawh om lai, kha pumpi tawh om lai ahih manin ah i kam zong ki-ip zo lo hi hang. Siam zo lo hi hang. Teep le muam a kipan, zu le sa a kipan, i khut i khe i zat dan zong Pasian deihna bangin ah nungta zo nai lo hi hang. Pasian i hong deih dan mah in ah zong, Pasian gam le ama dikna na zong masa un ci napi in ah kizong masa lo kha zel hi. Pasian in kei a om Pasian hi veng aw, kei bek hong muang lel ve un ci napi in ah muang lah zel in ah, kim le paam Peter i a khuadak dan mah in ah i khuadak kawikawi tak ciangin tuihual in ah hong lausak zel in, kitumsuk kitumsuk zel in ah nisim i nuntakna piangthak taktak, kha sungah suakta taktakte zong pen bang hiam cih leh, khat veivei etteh huai taktak khol lo cih khawng om thei zanzan hi. Ute naute, kha sungah kha baptaiza ngai deihtaka lam ziazia nuam a sa mahmahte nangawn zong pen mun khatkhatte a nasepna khawngah pen puak liapliap khuapau thei in ah. Maw. Kei bang pen ka kidop theih zawh sawtna hi lo in ah, pulpit tungah i zong hong gen mai leng thupi mahmah sa ka hih man, ai siat cih khawng kipau kha mawk ahi ve a taktak. A tua F pana kipante bel ngen na vet loh ci ni. I nasepna zong a taktak tua Pasian thu um lote tawh ei nasem khawm hi hang a, a taktak tua kam khat i pau ziauna hangin ah thu um mi na hih lam pen nang nuntakna panin ah Pasian lim le mel a kilah kei leh nang pen a lauhuai mahmah hi mawk na hi pen. Tua pen kam khat bek hi. Te naute, i pau i ham, i lungsim ngen na vet lo, i kam pana a gingkhia kammal limlim zong pen kidop huai mahmah hi. Nunga i zut kem lai Sia Lal No ngen dan bang hi leh bel, sun tawh zan tawh tui thawl khat puak den, puak kawikawi di dan ahi ve. Tui muam den kei ding mah tawh, i heh mahmah laitak, oi, tui dawn pak ding mah tawh, tua hi leh pau lo ding hi cihna hi pah hi. I kam mahmah haksa mahmah hi, i kam mahmah haksa mahmah. Kampau kidawm ding ciang i khensat ni, thungetna tawh i kiap ni kekkek a pen, khani nasepna ci diam, dawimangpa nasepna ci diam, i hehna ding, i muh khawng ai kei leh i bil khawng zakna hong om in ah, tua pen puak liapliap a pen hi mahmah lo hi. Te naute, tua bek tham lo in ah, i pianthak khit tak ciang zong Lai Siangtho cih mah bangin ah, note i pumpi Kha Siangthote na biakinnpi cin cih thei ngeingai napi hangin ah, te naute, tuni ciang dong mah zong ei le ei kisittel lehang, a tui ahi zong, a hai zong kidek zo het lo pawlkhat om lai hiang. Te naute, i duh ngaungau man zong hi kei vio, zongsang hi mai vio. A sawtna ciangah phamawhsa lo phial. Phamawhsa napi hangin ahi hangah sawm zo taktak lo. Sawm mahmah napi hangah hi zo taktak lo cih zong i paulap bel tam mahmah hi ve. Tua bang hi taktak ciangah tua piangthak le piangthak lo zong a kilamdang lo tawh kibang ta hi. Tua ahih man ei nuntakna, ei pumpi paninah Pasian minthang thei lo hi mawk ahi ve. Ute naute, Pasian pen siangtho. Jesu Honpa le Gumpa i san tak ciang Pasian amah Kha Siangtho tawh hong ciamteh inah, Kha Siangtho tawh hong ciamteh, Kha Siangtho i sungah hong teng. Sawltak Paul inah tua Jesu ka neih khit tak ciangah kei a nungta ka hi nawn kei a, ka sungah om Jesu a nungta hi ci inah. Tua dan mah inah nang le kei zong Jesu i neih khit tak cianginah tua banga Jesu deih loh kammal, Jesu deih loh teep le muam, zu le sate a kipan hoih lo nate khempeuh tawh kilawm het lo cih thei napi hanginah hi zo mahmah lo, hi zo mahmah lo. Te naute, a phadawm ciang bek hin za le za, sorry, 100% kuamah, no one is perfect a cih dan men kihoih zo mahmah lo ahih manin, a tuate mah ki-en zel ahi ve. Aw, siapan tua ci hang amah tua ci hi lo maw? I makaipan tua ci hang amah tua ci ve leh. Mataw. Ei le zong ki-en masa lo inah tua tuang ci na hang kei pen bel biakinn ka kikhop zong a thadah pian ahi ve. Ama makaihna le ama vaihawmna limlim bel a lawp phamel lo mah kai ve ci khong. Mi bekbek ki-en, mi bekbek ki-en, mi bekbek ki-en hi. Te naute, mi bekbek ki-en a ciang a bang ci a, Jesu tawh i kinai nading lampi a kihal semsem suak hi. Jesu kiang i zuat ding, Jesu kiang i pai ding a kihal suaksuak ahi ve. A kingamla semsem ahi ve. Pasian na sem i sep ding pen tuate in hong thadahsak ahi ve. Lawp taka, citak taka i sep ding pen i lungsim in thei napi hanginah tua piangthak a kicite, ci mah in inah, tapidawte i nuntakna inah limpha lak zo lo ahih maninah mi tampi tak Pasian nasep ding hong thadah hi. Mi tampi tak Pasian tungah nuntakna a ki-ap ding hong thadah in. Tena, pawlkhatte bang a pianthak ding bang kihta liang, piangthak ding bang ut lo liang. Bang hang? Piangthak cia teci a pangpangte limpha hi zo lo, a kam kidek zo lo. Teep le muam a kipan vaksuk vaktona limpha hi zo lo ahih maninah mi tampi takte pen Pasian kiang a zot nading kingamlasak hi. Tuate inah dongtangsak khaktan mawk hi. Tua mah bangin hih Nazareth khua mite zong amau Jesu pen a khuapihpa uh hi mawk a cianga, na na en neu ngiat, a pa tua, a nu tua, a sanggamte tua, amau zong tua hi lel hi. Cun Jesu inah Jerusalem biakinnpi pai inah Pasian bang thu bang thu a gen zongin Jesu thu tua bang tua bang hi cin min gengen ta se mah leh a khuapihpa hi lel a cia thusim lo, awlmawh lo ahih maninah Jesu in Nazareth khua-ah na lamdang khat zong bawl lo pah lel ahi ve. Na lamdang khat zong bawl lo hi. Tua ahih man mite in, mite kawkin, mite nuntakna kingai inah nisim i nuntak ngeingei ahih leh sanggam, kha sungah suahtakna ci zong inah, i Pasian thu umna ah lawhcinna i ci zong, Pasian thu sungah nopsakna ci zong inah, ute naute, tuni-a i dawn ding Jesu i hong puak pen bang hiam? Amah a deih mite tungah nopna om ta hen ci. Amen. Tua ahih manin tua mite kampau tinah kikhaktansak ding na hiam tuni inah? Kidalsak ding na hiam? Tuni inah Jesu a deihte bekin nopna ngah ding hi. Jesu a mitsuante bekin kha sungah suahtakna ngah ding hi. Lawpna taktak na nei nop leh, Pasian deihna bang na nuntak nop taktak ahih leh, Pasian nung na zui nop taktak ahih leh, Pasian na sem taktak ning, kei hong gumpa hi, kei hong bawlpa hi, kei hong piangsakpa hi ci-inah na khensat taktak ahih leh mite en en ken. Mite en en ken. Thu-um mite en en ken. Thu-um mite en en ken. Amau zong nangmah banga mihing hi lel hi. Jesu mitsuan in sanggam. Jesu in bang gen hiam cih ngai in ah, Nazareth khua mi ahihna en ken. Tua thu-um mite in ah a kam panin ah Pasian thu bang gen hiam? Phatna biakpiakna bang gen, koi bangin ah biakpiakna pia hiam cih en in ah, a mai-ah a lamlamte, ahih kei leh khita tumte a kipan phatna biakpiakna a makaite ahi zongin, ahih kei leh pawlpi sungah i makaite ahi zongin ah, i thupite i nuntakna en ken. En ken. Lai Siangtho tawh a kituak leh bek en ding. Te naute, bang hang hiam cih leh tua i et leh nang tungah na lamdang piang lo ding hi. Nang tungah Pasian na sem lo ding hi. Jesu in a khuapihte ahih manin ah na lamdang khat beek bawlte ning e ci tuan lo ei ve. Bawl lo lel hi. Te naute, bang hang? Amau thusim lo. Amau don lo, amau awlmawh lo hi. Tua ahih manin tuni i dawn Jesu naungek in ah Bethlehem khua a suah laitakin biakna mi ahi, dawi bia hi vet lo, singkung lopate, ni le khate a bia hi peuhmah lo. A nungta Pasian a bia thu-um mi, Jerusalem khuapi sungah a teng mite in ah Bethlehem ah Jesu a dawn loh mah bangin, sanggam nang tua Jesu a dawn kha lo na hiam? A nei kha lo na hiam? Music tumte a mai-eng pai in ah, tuni in ah Jesu dawnna Merry Christmas ci-in ah la sa khawm ding hi hang, ute naute. Nazareth khua mite dan mah in ah tuni in ah Jesu i khuapihpa hi lel e ci-in ah a awlmawh kha lo i khak ding dahhuai mahmah hi. Laisak mah in ah ki-apna khat nei nuam hi hang sanggam. Music te in ah a ready in ah hong om khit tak ciangin ah minute 1 minute 2 sung hehpihna tawh sanggam na din kawm mah in ah na na mitsi in, na na mitsi in sanggam. Tuni in ah Pasian kammal in hih bangin ci hi. Pasian i a paktat mite beek tungah, amah a deih mite tungah nopna om ta hen ci hi. Sanggam, tuni in ah nang tua Jesu in hong paktat theih nadingin Jesu na Topa hiam? Leitung nate na ki-uksak hiam? Na kim na pam a om leitung nate ahih kei leh thu-um mite i nuntakna, thu-um mite kampauna peuh, thu-um mite i gamtat peuh tawh na Pasian na sep ding tuni in ah, ahih kei leh tua thu-um mite na thei lohna hangin ah tuni in ah kha sungah kibual loin, ahih kei leh na Pasian upna tuni in ah tua in ah hong dongtangsak hiam sanggam? Pasian in na lungtang sungah hong suak nuam hi tuni in. Tua Jesu Bethlehem khua a suah mah bangin nang sungah zong hong suak nuam hi. Tuni in piakna tawh i bawl, i pawi bawlte ahih leh gualnopna le khat le khat kilawmtatna hi a, tuate in vantung gam hong tun lo ding hi sanggam. Tuni a hong suak Jesu naungek na up leh bek, tua Jesu na muan leh bek nang a dingin vantungah amah tawh a mangkhawm ding hi teh. Leitung i nuntak sung minmin zong tua Jesu bek in ah nang le kei i nuntakna ah ama i hong paisukpih ahi Pasian gam i nopsakna, Pasian gam i cidamna, Pasian gam i hauhna, Pasian gam i lungnopna, daihna thupha, nopsakna thupha nang sungah hong tun theih nadingin tua Jesu tuzanin a thakin ah na suaksak hiam? Lungdam ung Topa, tuni takin tuzanin hong suak naungek Jesu kong dawn uh hi. Tuma kum 2000 val lai-in Bethlehem khua ah a suak ahi hangin, tuzan tuhun laitakin kote lungtangah hong suak zo na hih man ka lung uh dam hi. Topa Pasian, nangmah in ah kote hong piangsakpa na hi a, kote hong bawlpa zong na hi hi. Kote hong gumpa zong na hi hi. Kote hong honkhiapa zong na hi hi. Kote Topa zong na hi hi, Topa. Kote deihna bangin nungta loin, leitung nate tungah kinga het loin, mihingte tung kinga loin ah a hong suak Jesu naungek mitsuan in ah a nungta zo tawntung mimal khat ciat thupha hong pia ta in. Amen. Ka lungsim, ka pumpi, ka kha uh Topa nangma mai-ah kong ki-ap hi. Amen. Mihing khat ciat, mimal khat ciat i lungtang sungah Kha Siangtho in hong lawng ta in. Halleluiah. Hong suak Jesu naungek min suangin ah kong ki-ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Merry Christmas. Mangla tawh Zola tawh sa in ah kinosiat zia ni. Lungdam ei. Jesu suah lungdamna, Jesu suah lungdamna. Ho, ho, ho. Jesu hong suah lungdamna, thupha hong tung ta hen. Jesu suah lungdamna, Jesu suah lungdamna, Jesu hong suah lungdamna, thupha hong tung ta hen. Jesu suah lungdamna, Jesu suah lungdamna, Jesu suah lungdamna, Jesu hong suah lungdamna, thupha hong tung ta hen. Jesu suah lungdamna, Jesu Christmas to you. Merry Christmas to you all. Merry Christmas to you. Merry Christmas to you. Merry Christmas to you. Whoa, whoa, whoa. Merry Christmas to you. Merry Christmas to you all. Merry Christmas to you. Jesu suah lungdamna, Jesu suah lungdamna, Jesu suah lungdamna, Jesu hong suah lungdamna, thupha hong tung ta hen. Jesu suah lungdamna, Jesu suah lungdamna, Jesu suah lungdamna, Jesu hong suah lungdamna, thupha hong tung ta hen. Merry Christmas to you. Merry Christmas to you. Merry Christmas to you. Merry Christmas to you all. Merry Christmas to you. suak zo pen e. Jesu. A sa nuam peuh pai vo. Nawhsak lai, nawh lai. Okay. Okay.